Cakap jangan salahkan mana-mana pihak lah sebenarnya kan. Yang penting tunjukkan bukti yang bahawa pemain itu memang ada keturunan Malaysia. Ini jujur aku cakap ya, Indonesia dorang buat naturalisasi player ni, okey, dorang mempunyai bukti yang kukuh. Dorang mempunyai bukti-bukti semua yang kukuh yang menyatakan bahawa player yang akan diambil masuk ke dalam timnas Indonesia tu adalah mempunyai keturunan Indonesia. Fans bola sepak Malaysia minta FIFA juga selidiki proyek naturalisasi Indonesia. Hey, what's up guys, welcome back to my channel again and comment react. Okay guys, Federasi Sepak Bola Malaysia FAM kembali jadi sorotan dunia sepak bola. FIFA resmi menjatuhkan sanksi keras kepada FAM akibat insiden di laga internasional yang memicu kericuhan. Tak hanya itu, isu ini makin panas setelah muncul desakan dari sejumlah fans Malaysia sendiri yang meminta agar FIFA juga menyelidiki status beberapa pemain timnas Indonesia. Ada yang mempertanyakan legalitas naturalisasi, ada pula yang curiga soal regulasi usia. Situasi makin tegang dan aroma rivalitas Indonesia-Malaysia kembali membara. Apa sebenarnya kesalahan FAM hingga disangsi FIFA, dan kenapa justru Indonesia yang ikut terseret dalam perdebatan para fans? Di sini kita akan lihat di dalam video tersebut. Jadi stay tune. Indonesia, jangan salahkan Vietnam ataupun mana-mana entiti tertentu. Sebaliknya, kita berhadapanlah cabaran ini dengan ketenangan dan menerusi saluran undang-undang. Kita lawan balik dengan cara tunjukkan bukti dokumen, gambar atau apa sahaja yang berkaitan, kerana ini sahaja cara untuk kita menang. Kalau kita menunding pada pihak tertentu, ia tak akan dapat memberi kemenangan pada kita, bahkan akan mencala lagi imej negara kita. Sejujurnya saya tak nak ulas bab ni sebab saya rasa sebab saya tak sangka benda ni berlaku. Dalam keadaan kita sedang meningkat naik, target nak masuk ranking 100 dan sebagainya, tiba-tiba perkara macam ni pula berlaku. Apapun, kita masih ada peluang untuk bersihkan imej kita, maka ayuh ambillah peluang ini dengan sebaiknya. Jangan salahkan Indonesia, jangan salahkan Vietnam. Betul nih guys ya, apa yang Abang Tauqif Syakir ni cakap, jangan salahkan mana-mana pihak lah sebenarnya kan. Yang penting tunjukkan bukti yang bahawa pemain itu memang ada keturunan Malaysia, memang ada daripada buyut-buyutnya ke, dia punya nenek moyang ke apa ke, ada keturunan Malaysia. Hantar ke FIFA untuk menyelesaikan masalah ni. Kalau setakat begini, ini akan lagi memperpanjangkan lagi kes, lepas tu akan mencalarkan lagi imej Malaysia. Memang betul lah guys ya. Tergagal submit dokumen-dokumen yang sewajarnya. Hukuman, kalau sememangnya kita hukuman akan lebih teruk kalau FAM terbukti memalsukan dokumen player naturalisasi. Okey. Kan ada pemalsuan dokumen dan macam-macam jenis hukuman boleh berlaku dari pihak FIFA. Betul. Dia boleh hukuman yang kalau hukuman menyingkirkan kita daripada Piala Asia dah berat. Tetapi kalau kena ban lama lagi dikenakan terhadap FAM secara keseluruhan, kalau ia memberi impak kepada liga, kalau ia memberi impak kepada kelab-kelab kita dan juga penglibatan mereka di pentas antarabangsa, all those things could have a huge impact. We won't know. Kita hanya boleh tunggu dan lihat. Buat masa sekarang, harapan aku satu je. FAM kata mereka akan submit appeal, dan kalau nak submit appeal kepada sebuah badan yang FAM sendiri percaya adalah badan yang terlalu berpaksikan politik dan terbuka untuk unsur-unsur sabotaj, maka jangan sekadar berhenti dengan appeal sahaja. Berikanlah dokumen itu untuk dikupas, untuk ditonton, untuk disemak oleh masyarakat umum, oleh peminat bola sepak secara keseluruhan. Kalau betul. Kita gagal macam ini ini aku dah mau backup lah Indonesia ke, aku dah mau apa kan, sebab ramai daripada orang-orang Malaysia pun aku tengok komen-komennya di sini agak panas sikit lah kan. Tapi ini jujur aku cakap ya, Indonesia dorang buat proses naturalisasi player ni, dorang mempunyai bukti yang kukuh, dorang mempunyai bukti-bukti semua yang kukuh yang menyatakan bahawa player yang akan diambil masuk ke dalam timnas Indonesia tu adalah mempunyai keturunan Indonesia. Tidak kira lah dari sebelah mamaknya ke, daripada sebelah bapaknya ke, yang penting ada keturunan Indonesia.
Jadi apabila ada keturunan Indonesia di situ, jadi itu layaklah ada bukti yang kukuh ditunjukkan kepada orang-orang awam, ditunjukkan kepada FIFA. Begitulah. Jadi di sini simple sih kalau di jalan penyelesaiannya. Ini aku punya pandangan sendirilah. Jalan penyelesaiannya adalah buat FAM boleh kumpul dokumen-dokumen yang penting untuk player-player tu, dokumen-dokumen tak kira lah dokumen-dokumen apakah tapi yang berkaitan dengan case ini, yang berkaitan dengan apa yang tengah terjadi sekarang. Janganlah dorong bagi dokumen-dokumen salah, nanti kena lagi teruk kan. Sebab sekarang pun FIFA bagi masa dalam 10 hari untuk FAM appeal ataupun mengemukakan dokumen ataupun membuat rayuan terhadap apa yang tengah terjadi sekarang, case yang sekarang ni lah. Ya betul, isi dokumen silap pula. Apa benda ni weh? Silap isi dokumen pula. Ini perkembangan terkini FAM dan pemain warisan disangsi FIFA. Dilaporkan terdapat kesilapan teknik. Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM sedang menunggu keputusan penghakiman penuh dari Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa iaitu FIFA sebelum mengemukakan rayuan mengikut proses dan lunas undang-undang sedia ada. FAM ingin memaklumkan bahawa kami telah mengenal pasti wujud macam mana boleh ada kesilapan teknikal dalam proses penyerahan dokumen yang dilakukan oleh kaki tangan pentadbiran. Fax machine rosak kot. Walau bagaimanapun, FAM tetap menegaskan para pemain warisan yang terlibat adalah rakyat Malaysia yang sah. Selain daripada itu, orang Vietnam dah keluar bersuara. Mereka tidak tahu sama ada FAM boleh berjaya dalam rayuan atau Vietnam akan diberikan kemenangan. Dengar cakap orang kuat FAM sedang berjumpa dengan pihak FIFA, bukan di New York, di Switzerland. Dan last kali beberapa pemain warisan telah digantung daripada main untuk klub mereka buat sementara waktu. Sejujurnya beberapa hari ni kan abang stres gila. Sampai tak ada mood nak cukup. Inilah dua benda duniawi yang abang sangat sayang. Paling padu di dunia yang buat masa sekarang main macam siot dan nampak macam manager akan Aku dah tahu lah kan. Cuma kita lari case lah dulu sikit kan. Aku dah tahu lah kenapa orang yang memilih Manchester United ni bapak setia sial. Kau tengoklah kelab dorang tu. Aku tak boleh cakap apa-apa lah tentang Manchester United ni. Tapi memang bapak setia sial kan. Tapi apapun aku ni Hala Madrid bos. Pecah dan juga pasukan kebangsaan kesayangan. Tanah tumpahnya darahku yang dalam situasi yang sangat serius. Banyak yang minta abang komen suruh aku hantam orang. Tapi bila masalah dia besar sampai boleh menjejaskan nama baik dan juga maruah negara, bukan tempat saya untuk cakap bro. Satu benda yang pasti guys, tak kisahlah kita disangsi atau tidak, lepas ni pasti situasi akan jadi agak tidak cantik lah. Betul. Sebaik-baiknya lah untuk abang, walaupun kita ada spekulasi serta pendapat masing-masing, saya akan cuba buat yang terbaik untuk beri vibe yang positif kepada pasukan kebangsaan dan juga negara yang dicintai. Inilah masa Eko Harimau kena tunjuk belang serta support kita yang sebenarnya. Itu pendapat saya lah. Korang macam mana? Komen kat sini. Ya betul. Tapi serius lah, kenapa boleh sampai silap isi dokumen? Dokumen tu penting bro. Itu kan dokumen penting yang ingin diantar ke FIFA. Kenapa boleh sampai silap isi? Sepatutnya, sedangkan kalau kita mau isi dokumen-dokumen lain pun, ini dokumen-dokumen biasa lah kan. Kalau kita mau isi pun dokumen-dokumen biasa, kita kena tengok balik. Pas kita sign, kita isi di dalam, kita kena tengok balik. Oh, ini. Okey. Betul lah kan? Tapi ini dokumen FIFA bro. Dokumen yang kau mau hantar PV. Aku tak tahu siapa lah tukang isinya ni. Memang, sabgam betul lah. Hari ni Malaysia famous satu dunia sebab kena sanction dengan FIFA. Bila saya dengar je berita ni, terus tak ada mood. Ya, aku pun nak buat mood, guys. Tak ada mood. Nak main game PS5 bola pun tak ada mood. Kan, tetapi bapak terkejut sial. Tak apalah. Jom kita cerita apa yang berlaku kat sini. Baru-baru ni FIFA mendakwa bahawa FMM menggunakan dokumen palsu untuk naturalisasi 7 pemain import dan hasilnya Malaysia kena denda hampir 1.8 juta dan bukan setakat duit je. 7 pemain tu pun kena gantung 12 bulan dan denda sorang-sorang. Dikatakan semua ni berlaku lepas Malaysia menang 4-0 lawan Vietnam dalam kelayakan Piala Asia 2027, yang mana game tu sekarang pun berpotensi kena batal kalau rayuan tak berjaya. Memang sangat pahit untuk kita telan. Sebab sebelum ni kita memang sangat-sangat gembira tengok kemenangan dan juga momentum Malaysia yang semakin meningkat.
kes FAM ni disabit di bawah artikel 22 of the FIFA Disciplinary Code ataupun FDC. Dan artikel ni cover bab forgery and falsification of documents. Maksudnya pemalsuan atau pengubahan dokumen rasmi untuk tujuan bola sepak. Akan tetapi FAM cakap dia orang ikut prosedur dengan telus. Tapi FIFA kata dia orang tetap jumpa falsification of documents, dan selepas keputusan tu keluar, FAM pun tak tunggu lama, terus buat pengumuman yang dia orang akan buat rayuan, yang mana dia orang ada 10 hari sahaja untuk appeal, dan kes ni bakal dibawa ke tribunal khas FIFA. Ada dua kemungkinan sahaja lepas ni. Yang pertama, kalau kalah rayuan, memang reputasi FAM boleh jatuh lagi sebab dunia bola sepak akan anggap Malaysia guna taktik kotor yang tak betul. Akan tetapi sebaliknya, kalau kita menang rayuan, kita boleh membersihkan nama Malaysia dan kembali meningkatkan momentum kita di peringkat bola sepak antarabangsa. Apa pun guys, kita doalah yang baik-baik untuk FAM dan kita harap agar rayuan ni menyebelahi kita. Hari ini Malaysia famous. Itulah, itu saya aku harap lah untuk APL ni, untuk rayuan ni. Aku harap FAM sediakan semua yang diperlukan lah. FAM sediakan semua yang diperlukan. FAM sediakan daripada segi dokumen kah, daripada dorang cari kah, ambil surat lahir yang player-player tu kan, nampak kah, oh dia punya bapa daripada Malaysia, oh dia punya mamat daripada Malaysia gitu kan. Jadi kes ni tidak berpanjangan dan selesai lah. Ada tinggal beberapa hari lagi ya guys, ada macam 6 hari ke lagi tinggal. Buat netizen Malaysia, please jangan salah kira, jangan marah-marah. Karena ya pertama, yang harus lo marahin, yang harus lo serang, yang harus lo desak adalah pengurus lu sendiri. Pengurus tuh pemain, 7 pemain itu siapa yang urus, siapa yang terduga masukin ya, walaupun kita belum tahu ya, karena kan ada 10 hari lagi untuk banding ya. Kalian banding lah kalau bener, jangan koar-koar, jangan salahin Indonesia. 2 minggu lagi kita mau main di ronde 4, boro-boro mikirin lu, kita mau mikirin itu Ole bisa main apa kagak nanti walaupun dipanggil. Kalian nyalain kita padahal ya asal muasalnya tuh katanya dari elu ngalahin Vietnam ngerasa lu OP banget nih kayak gitu kali ya, dan dia langsung tuh nyari tahu, mungkin ada tim pencari fakta kali ya, dan langsung dilaporin mungkin ya. Tapi ya terus ya si Sultan itu bilang ya New York itu kayak mention Erick Thohir, Pak Prabowo sama Infantino pas ketemu. Dia Infantino tuh nggak ketemu sama Pak Prabowo doang. Banyak yang ditemuin di situ, bukan Prabowo doang. Dan lu bisa bayangin gak sih, Prabowo nih lagi pusing nih mikirin MBG di Indonesia. Si ngurusin tuh tiba-tiba bisikin Infantino, itu pemain Malaysia asli nggak gitu. Please, coba kalian mikir di situ. Katanya kalian, kata kalian kita IQ-nya di bawah kalian. Kalian selalu diam kalau kita koar-koar. Kalau soal bensin, soal infrastruktur negara yang mau maju, lu memang menang. Bahkan kita udah ngalah sebelum mulai. Tapi please, untuk bola kita nggak ada niatan apa-apa buat jatuhin lu. Kita udah merasa lebih baik dari kalian. Ngapain dijatuhin? Lagi pula simpelnya nih untuk semua warga Malaysia, termasuk kalian yang ngurus tuh 7 pemain naturalisasi. Sekarang kalian bebas deh mau fitnah siapa, mau fitnah Erick Thohir kayak ngadu ke FIFA gitu-gitu. Yang pasti yang penting itu 7 pemain beneran asli pemain keturunan apa enggak, eligible atau enggak. Coba kalian buktiin 10 hari ke depan. Jangan keluar-keluar. Nih 10 hari ke depan lu fokus aja tuh. Coba lu buktiin bener gak. Jangan nyalain. Tapi serius aku setuju lah. Jangan, kalau boleh jangan salahkan siapa-siapa ya sebenarnya kan. Lebih baik tunjukkan bukti itulah. Bukti itu sebenarnya, bukti itu yang penting guys ya. Ada 10 hari siap pun. Sekarang tinggal 6 hari. 5 hari kah? 6 hari ke 5 hari. Nah, itu bukti yang diperlukan. Kalau udah ada bukti itu, memang selesai FAM guys. Selesai. Memang akan kena hukuman oleh FIFA nih, berat nih. Aku sebagai warga Malaysia, aku tahu apa yang tengah terjadi. Viral hari itu. Aku macam, woi what the fuck man. Aku bilang, terus dah ada mood.
dah ada mood aku mau buat apa-apa, macam kena pikiran aku bilang barusan pula gara-gara bola sepak aku begini, aku bilang Ini gila. nyalain itu nyalain Pak Prabowo, gak jelas. Kita nih rakyat Indonesia juga ngapain ngurusin lu, lagi pada pusing ini banyak korupsi. Coba lu lihat tuh netizen Vietnam. Ini jangan-jangan ya Malaysia ini sebenarnya mau ribut sama Indonesia aja, karena Indonesia sama Malaysia tuh kalau ribut nyambung bahasanya karena nggak Paham. terlalu ada barrier di situ. Dan kalau mau Vietnam kan susah. Mungkin gue mikirnya gitu kali ya. Jadi Malaysia kalau mau debat sama netizen Vietnam susah aja bahasanya. Jadi gitu ya, untuk yang bertanggung jawab coba 10 hari tunjukin kalau bener eligible, gua nggak apa-apa, kita bodo amat sumpah. Kalau nih hasilnya nih kalian menang nih banding nih, kita bodo amat sumpah. Mau lu ada Ronaldo ya lo eligiblein, lo bikin sendiri Ronaldo eligible, Ronaldo kita bodo lah pula. amat. Sumpah bodo amat karena beda level. Ya kita mah tahu lu punya duit, lu punya kuasa mungkin ya. Kalau terbukti nih salah, ya cuma satu lagi, namanya sepak bola harus fair play lah. Masa iya sih diada-adain? Lagi pula sebenarnya satu sih, Argentina emang pernah jajah situ ya. Kalau kita kan jelas, Belanda jelas banget malah. Jadi ya buktikan saja ya. Untuk netizen Malaysia, please be smart. Kan kalian yang bilang kita IQ 78. Jadi kebalik nih. Ini kali aku setuju dengan siapa namanya nih, Andika Honda. Lama sempat Andika Honda si Jepun guys ya, Honda guys ya. Oke, tapi aku setuju lah dengan apa yang dia cakap. Semua masuk akal lah apa yang dia cakap nih kan. Tentang semua itulah tadi. Walaupun ada Ronaldo kan, bukan jadi peduli pun. Betul lah. Bukan aku mau backup Indonesia, bukannya aku mau jelekkan negaraku sendiri, bukan. Tapi tetap betul apa yang abang ni bilang. Kena berfikir waras. Semalam kita dapat update terbaru tentang isu pemalsuan dokumen untuk 7 pemain warisan negara Malaysia, yang mana FA mereka sudah mengenal pasti ada masalah kesilapan Ini teknikal yang masalah berlaku teknikal ni dalam masuk proses akal loh sama aku. Macam dokumen mana ni. boleh masalah Okey, teknikal? diorang juga tegaskan yang ketujuh-tujuh pemain tersebut sememangnya ada darah Malaysia. Okey, jom kita sembang sikit, bincang pasal benda ni. Sebelum tu, korang yang nakkan update bola sepak, korang kena tekan butang. Tapi si Wibro ni kenapa spek matanya begitu? Bapak bulat ya. Aku dapat di satu komen ni. Inilah contoh-contohnya. Ini contoh-contohnya guys ya, gambarnya. Profil usulan pemain naturalisasi sepak bola. Ini gambar-gambar siapa nih? Ini Ole Romeni. Ole Romeni. Aku tak tahu lah. Tak nampak betul, tak jelas ya. Tapi ini dia punya profil-profil lah guys ya. Ini contoh-contohnya lah. Jadi FM yang siapa tukang ngatur FM tu betul-betul buat beginilah. Jadi tidak ada lagi fitnah-fitnah daripada FIFA ke apa ke kan. Itu simple guys. Ya, kemenangan Malaysia atas Vietnam 4-0 di bulan Juni lalu terancam dibatalkan. Ini adalah buntut dari sanksi FIFA terhadap Federasi Malaysia yang lakukan pemalsuan dokumen atas naturalisasi 7 pemain timnas mereka. Pada bulan Juni lalu di pertandingan kualifikasi Piala Asia, Malaysia berhasil mengalahkan Vietnam dengan skor sangat telak 4-0. Gol-gol diciptakan oleh Joao Figueiredo, Rodrigo Corbin dan Dion Kus. Tapi hasil tersebut berpotensi dibatalkan karena pada saat pertandingan tersebut Malaysia menurunkan pemain-pemain yang dianggap ilegal. Jika tuduhan ini benar terbukti, Vietnam otomatis akan mendapatkan 3 poin dan berpeluang lolos ke Piala Asia tahun 2027. Menurut kalian gimana tentang hukuman terhadap Federasi Sepak Bola Malaysia? Komentarnya Ika. Menurut aku, siapa yang tukang ngatur itu memang kenapa boleh masalah teknikal pula. Tanggapan Coach Justin sama pandit-pandit di Malaysia. Padahal gue udah jelaskan dan gue nggak tahu mereka bahkan minta pandit apa? Pundit FAM atau AFC sama untuk ngambil tindakan terhadap gue ya. Kan lucu sampai sekjennya AFC itu memberikan statement bahwa mereka nggak di hoax bla bla bla. Gue nggak ngerti apa yang dimaksud, apakah mereka pansos kok mereka dengan kesalahan yang kayak begini aja ngamuk-ngamuk. Ibarat kalau lu nggak di ban ya udah nggak di ban, santai aja, ngerti nggak lo? Gue ngelihatnya begitu. Nah tapi karena sekarang bener-bener keluar mereka kena sanksi,
Ya, maka dari itu gue bikin video ini bahwa ini bukan hoax, no hoax, bahwa Malaysia kena sanksi. Kecurigaan ini benar dilakukan oleh Federasi Sepak Bola Vietnam yang sebelumnya sudah kukatakan ini masih dalam investigasi dan belum ada hasil, dan hasilnya sekarang. Dan sekarang bukan hoax lagi. Kalau Kompas yang nulis, apalagi yang nulis, gue baca Firzi yang nulis, ya gue percaya Firzi. Jadi ini nggak ada hoaxnya, apalagi ini juga sudah ada di FIFA. Nah, cuman untuk gue aneh, kok Malaysia cuma dapat sanksi duit aja ya, 7 ya, duit berapa yang untuk Malaysia, nothing lah. Tapi kenapa apa yang terjadi dengan hasil di mana Vietnam kalah, apakah itu diputar balik atau sanksi yang lain? Ini masih nggak jelas, di sini belum disebut. Dan Vietnam pasti protes dong, nggak mungkin ya, pasti protes, nggak setuju, minta hasilnya diputar balik, jadi menang 3-0 kemungkinan besar. Dan ya kemungkinan besar juga semua pertandingan yang terjadi itu di ban, akhirnya mungkin Malaysia yang lolos, Vietnam yang lolos, kemungkinan besar di situ. Tapi yang jelas Malaysia nggak kena sanksi ya, Malaysia nggak kena sanksi, hanya sanksi duit aja, bukan dia suspend atau apa. Nah, sanksi duit, gue agak kesel. Tapi itu ada juga kan yang player lah. Bagi aku kalau, tapi betul lah Coach Justin cakap ya. Kalau sanksi duit 1.8 juta, aku rasa itu mungkin easy lah. Cuma yang bukan easy itu untuk FAM 1.8 juta. Tapi yang tidak senang untuk player lah. Player akan sengsara lah sebab kena ban daripada main, gaji pun tak dapat. Dikatakan ada unsur sabotage, dan persoalan yang dibangkitkan adalah kalau dulu FIFA luluskan, kenapa sekarang boleh bertukar? Siapa yang memainkan peranan dalam mencetuskan sabotage ini dari perspektif FIFA? Kerana aku terfikir yang kita ni bukanlah negara yang influential sangat dalam bola sepak, Faiz. Kita masih lagi itu yang kita bincangkan off air tadi sebelum kita masuk ke sini ya. Dia bahawa sendiri ada komplain daripada sebuah parti untuk membuka kertas siasatan ini kepada Malaysia dan seterusnya melihat kepada dokumen-dokumen pemain naturalisasi ataupun pemain warisan Malaysia ini. Dan kalau ada unsur sabotaj sekalipun, kalau sekiranya aksi ataupun tindakan pihak tersebut membuat satu komplain kepada FIFA mengatakan bahawa ini mungkin bermasalah, iaitu tindakan kita memberikan pemain warisan ini tempat dalam skuad kebangsaan ini, itu bukan sabotaj bagi aku. Itu hanya menunjukkan satu kebenaran supaya ada level playing field, dan itu adalah antara elemen utama, paling utama dalam bola sepak kebangsaan. Dikatakan ada unsur Fans bola sepak Malaysia minta FIFA juga selidiki proyek naturalisasi Indonesia. Okey, di sini netizen Malaysia ingin FIFA periksa juga pemain keturunan timnas Indonesia. Itu tak payah diperiksa lah bro. Bagi aku tak payah diperiksa lah, sudah nyata pun ada sudah nih. Keluar lagi di. Ini ada sudah. Kenapa perlu diperiksa lagi? Kan? Itu barang simple. Jadi aku rasa FM perlu ambil contoh tentang yang buat begini nih. Kan, jadi mungkin dia udah dibuat begini, cuma salah teknikal kan, isi dokumen tuh. Siapa lah itu kan isi dokumen tuh? Apa? Sabgam ya. Macam mana boleh bagi warga negara macam tu je? Oh, ini Indonesia dengki. Come on lah. Saya tengok juga Indonesia ni. Kita bukan sokong Indonesia. Saya tengok juga Indonesia. Oh, dia ni pemain pun ada macam pemain warisan lah. Adalah macam pemain warisan. Tapi dia tunjuk proof tu. Betul. Dia tunjuk dia ni kahwin, dia ni anak siapa. Dulu bapak dia dulu kahwin dengan siapa. Dulu waktu dijajah oleh Belanda dulu, yang ini moyang dia kahwin. Dia tunjuk. Yang sekarang ni 7 orang ni, dia kahwin dengan siapa? Macam mana dia boleh beranak anak dia ke cucu dia ke atuk dia ke? Indonesia dia tunjuk ada. Betul. Itu yang satu paling penting, asal usul. Kan?
ambil pemain naturalisasi ni. Okey, aku bukannya hebat lah ya mau ambil tahu tentang pemain naturalisasi ni apa. Aku tak faham juga. Tapi kalau kita pikir secara logika, itu yang pemain-pemain naturalisasi kan bermain untuk Malaysia. Okey, bermain untuk Malaysia. Dan mestilah ada salah silanya. Contoh, atuknya, neneknya. Atuknya contoh lah ini. Kita ambil Portugal lah kan. Ronaldo. Contoh. Atuknya si Ronaldo berkahwin sama ada orang Malaysia. Tak kira lah dia Selangor ke di mana ke kan, berkahwin lah. Lepas tu mama bapak si Ronaldo ada keturunan lah sudah keturunan Malaysia. Tiba-tiba Ronaldo ada keturunan Malaysia. Ini contoh lah ya. Jangan pula kamu pergi potong-potong video ni lepas tu kamu cakap aku yang cakap keturunan Ronaldo. Ini contoh. Sial kamu jangan pandai-pandai pergi potong-potong jadi klip-klip kecil guys ya. Oke guys, jadi sampai situ salah reaction aku tentang apa yang terjadi nih guys sekarang nih. Tapi bagi aku sendiri tak perlu mau tuduh siapa kah itu kah ini kah. Ini sebenarnya sudah keluar daripada FIFA sendiri. Jadi apa yang perlu FAM buat, oke, ambil dokumen-dokumen penting, asal usul pemain-pemain tuh, terus submit terus sama FIFA. Kalaupun ada sabotaj, itulah penting dokumen-dokumen tuh, asal usul mereka dari mana, ini mereka dari mana. Nah, lepas tu hantar submit pergi FIFA, biar FIFA yang tengok sendiri. Kalau dak puas hati lagi, ambil orang FAM sendiri, sama-sama tengok di depan tuh, di meja tuh sama-sama tengok di situ. Orang FAM tuh jelaskan lah. Contohnya si tak tahulah siapa namanya tuh, sebab yang botak tuh kita ambil. Contoh si botak tuh ini dia kasih tahu lah, simple kan. Jadi masalah selesai, simple, tak perlu menuduh itu ini. Tapi aku dah tahu lah tentang yang fans Malaysia suruh FIFA pun cek naturalisasi Indonesia. Aku dah tahu itu hoax kah, aku dah tahu itu tidak hoax kah. Tapi kalau hoax kah tidak hoax kah pun sama juga, Indonesia pun sudah ada bukti. Jadi tidak perlu dikata apa-apa lagi. Itu bagi aku kita abaikan saja, sebab itu sudah ada buktinya. Oke, jadi sampai situ reaction aku, dan see you in the next video.